Martín, pescador del bosque. Tiene su pico largo y fuerte, perfecto para atrapar peces y pequeños animales que viven en ríos y arroyos. Tiene plumas muy brillantes y coloridas, a veces azul y naranja, como un pequeño arcoíris volador. Es un ave ágil que puede volar rápidamente entre los árboles para cazar su comida. Le encanta estar cerca de ríos, arroyos y lagos donde puede pescar y beber agua. Se posa en ramas sobre el agua y observa atentamente hasta que ve un pez para atraparlo de un solo picotazo. Hace su nido en pequeños túneles en la tierra o en la orilla de los ríos, donde cuida de sus huevos. Siempre está atento a su alrededor y puede girar la cabeza para mirar en todas direcciones mientras busca comida. Gracias, Dios, por crear al pajarito Martín, pescador del bosque.